Faatalofa ma faamalo atu i le tatou atunuu o lo o faafofoga maimoa mai i le tatou polokalame lenei lona toesoeina o faaigoaina e au le inailau a tamaitai. O le faamoemoe autu o lenei polokalame o le taumafaiga ina ia faalauiloa le sao ma le taua o tinā ma tamaitai i so o se vaega e aofia ai tiute tauave i aiga, o nuu, ekalesia, e oo lava i faiga upufai o Malo. O le masina nei o lo o faamanatuina ai ma ave i ai le faamamafa i le sao o tinā ma tamaitai i le lalolagi atoa, aemaise foi o Samoa. Ma o le masina o lumanai, ua i ai le faamoemoe o le faiga palota tele a le atunuu i le aso 9 o Aperila, lea ua amatalia ai le tatou polokalame, ma o lo o amatalia i le vaega muamua o lenei polokalame, o sao o tinā ma tamaitai i totonu o faiga upufai o Malo. Ma e fiafia lava foi e faailoa atu, o lea foi ua maua le avanoa e faatalanoa ai le sui, a o ia foi o le Taitai o le Vaega Faaupufai o le Pulega Aoao o Samoa Tutoatasi, le Afioga ia Fesolai Tepa Toloa. Talofa lava, ia, malo le soifua ma le lagi e mama i si o tatou atunuu, ia faapea foi i lau susuga o lo o faatautaia le tatou polokalame. Ou te faatalofa ma ofo alofa atu foi i le mamalu o le atunuu. Ia, ou te talitonu, ia, e le suia lava faalupega mamalu o Samoa. E leai se vave, e leai se poto e mafai ona autalaina ia mamalu ma paia o si o tatou atunuu. E tumau lava e oo lava i le faavavau. Ae ou te faatulou atu i ou paia faale-Malo, ou paia faale-Talalelei, o ou paia faaleaganuu. Ia, malo le soifua. Talitonu o lo o maua pea le soifua laulelei si o tatou atunuu i le faafofogaaga. Ia, e faatalofa atu foi i tina ma tama matutua i totonu o aiga, faapena ona i ai ia le tausiga foi a le fanau. Ia, e faamalo atu foi, faatalofa atu i faiganuu uma o si o tatou atunuu, i tulatoa o Samoa, paia o aiga, ia, e faapea foi ia le itupa o tina ma tamaitai, faletua ma tausi o lo o faapena ona lima ma vae, ia aua foi totonu o aiga, totonu o nuu ma ekalesia. Malo le soifua. Ia, i o tatou aiga o lo o faapena ona aiaiuli mai i atunuu i fafo, ou te faatalofa atu. Ia, i le suafa manumalo o Iesu, o au o Fesolai Logomalieaimatagi Tepa Toloa. O se sui faaolioli mai i le itumalo o Aana Alofi numera 1. Ia, o se fiafiaga tele i lou nei tagata ina ua mafai ona ou agavaa e fai sou sao i totonu o upufai faale-Malo o si o tatou atunuu. Ia, ou te talitonu foi ua ou tapena i ai, ona ou te talitonu e le o toe po se lilo i si o matou foi afioaga Faleasiu, tasi lava le nuu, tasi foi le itumalo, e fa pitonuu. Ia, ae talitonu, e le o toe po se lilo i si o matou afioaga i lou nei tina faatauvaa, ona e talitonu ua leva ona galue mai i totonu o le faiganuu o le pitonuu o Sapulu. Galue foi i totonu o le vaega tina ma tamaitai, faletua ma tausi i si o matou foi pitonuu, aua e tofu lava le pitonuu ma le komiti a tina ma tamaitai. Ia lea sa ou aiaiuli ai ma ou galue ai i totonu o si o matou nuu. Ia, pei o se faamatalaga lena ia lau susuga o lo o faapena ona faatautaia le tatou polokalame i lenei taeao. Malo saunoa Fesolai. Fesolai, o le a se faaosofiaga ia te oe foi ia le tina ua afua ai ona e naunau ina ia e alu i totonu o faalaga mai o faiga faaupufai o Malo? Faafetai lava. E ese le taua o lenei fesili, ona o le 1995, sa avea ai au ma matai. Na faapena foi ona ou ulufale atu i totonu o le pulega o le fono a nuu o le matou foiala o Sapulu. O i ina foi na ou iloa ai le taua o le tiute faatausinuu, galuega faale-matai i totonu o le nuu. Ma sa ou vaai ai foi le tele o manaoga. Sa ou valaauina le fono a tina ma tamaitai ina ua o le tina matua lava Salai Ulufale sa faapena ona valaauina uma lava ia ma le tina matua ia Apulu Faiane, o matai ia o matai tina ia sa valaauina faatasi ma lou nei tina ia le maopoopoga a tina ma tamaitai. Sa matua tumu ma papatutui ia le laoa i lea aso, ma sa fai ai loa le fonotaga. O i ina sa ou faailoa ai i tina ma tamaitai lou naunautaiga mo le agai i totonu o upufai o Malo. A o lou naunautaiga i le mafuaaga e ala ai ona maopoopo, sa ou fia fofola atu i ai so'u nei naunautaiga ina ia avea au o se leo e fofogaina ia manaoga o tina ma tamaitai. O le mafuaaga lea sa ou toe talo ai loa le fono e sosoo ai, ina ia susu mai lava le tina ia ma aumai faafitauli o totonu o lona aiga. O i la sa ou faalogo ai, talofa, e moi lava a o tina o lo o iloa e i latou ia afainaga i totonu o aiga, mea o lo o manaomia, o faafitauli e faapena ona afaina ai i totonu o aiga, ma o lo o faapena ona stagnant ai, e taofiofia ai le agai i luma ma le solosolo lelei o totonu o mea nei o aiga. Sa ou aoina mai ai i le aso lea i totonu o lenei mafutaga, aua ua matou maopoopo nei, ua faataliolio i totonu o lou laoa, ia ae faapena la ona tufa mai. Sa ou tufa foi na muamua ou tufa ina ia i ai le mea lea e tau o le break the ice, ina ia aua ne i i ai se manatu o se tina e faatauvaa tele lona manaoga. Ia, e faapena la ona ou faamatala lou aiga, na amata mai lava i nai ou matua i totonu o le faleoo, e le i atoatoa mea uma. E toafitu matou le fanau, ae sa ou vaaia manaoga. Lea la, ina ua ou tufa atu ma ou faamatala le amataga o lou aiga i lou tuputupu ae, o i ina na matalatala mai ai finagalo o tina. Ia, ona e fetagisi lava ma faamatala. Faamatala le leai o se suavai, faamatala le leaga o le auala e agai mai ai pe a ma le 3 maila e savavali mai e aumai tamaiti i le aoga. E omai o lo o po, pogisa, e le mafai ona tuu mai na o le fanau. Sa afaina foi i na aso. Ia, o le isi mea sa tagisia e tina, e le gata o suavai, o le moli. Ia, o mea sa faamuamua i le matou lisi i lena vaitaimi, o le suavai. Lea la sa matou galulue ai i lalo o tina ma tamaitai. Ia, faafetai i le Atua, 2012 ua mafai ona tufa atu i uta o le matou nuu, aua oka se tele o lenei nuu, fa pitonuu, ae e tasi lava le nuu, ae o le matua tele anoa'i e te fiu e savali i uta, mai lava i le sami e tau i luga o le tuasivi, ia ae na gata le matou galuega i le mea e gata ai a matou fale. O lea la, taimi nei, ia ua i ai le suavai. E le lalo ifo i le 200 tane na faataape i uta i galuega a tina ma tamaitai sa faapena foi ona ou taimua ai. Ia, ona i ai foi lea ua vaaia ai le manaoga. Ia aua o le mea moi lava, e le na ona o e lau, sa fai le survey. Ia, e to lou pulou i le totoa o tinā. Sa fai le survey e o i uta i le vao, i mea o lo o tu taitasitasi ai ia, ia fale o laoa o aiga. Ona matou o lea, fai ai le survey, ia matou o i ina la na identify ai le tele o le manaoga o le suavai e contribute i faamai, e contribute i le le aooga o tamaiti. Ia o i foi sa matou identify ai o faaletonu, e leai, e le o i ai ia le tulaga o fale le taua. E le lalo ifo la ma le 100 fale le taua na fesoasoani mai ai foi le Red Cross, aua na matou galulue ma le Red Cross, matou galulue ma le CSSP, ia faapea le vaega o faatoaga. Sa faapena ona lau le, le tane vai ia ma fale le taua. Ia o le isi mea lea sa matou galulue ai, ia o mea nei o le auala. Taimi nei, faafetai i le Atua, lea ua fai auala. E mafua lava ona o le loto o tinā e ivi vitai. Ioe. Ia, a ona tuu atu lea i le vaega o tamā, faatino e latou le latou pitolaau na. A o le talosagaina ma le faatinoina, e tele le sao o tinā ma tamaitai. Ia, e oo foi i le faatinoga o nei moli, aua o le aso lena na matou fono ai, ia sa tutulu ai se tasi o tinā ma faamatala le taimi na afaina ai ia ina ua uma pese a le latou ekalesia, agai ai loa i uta i le po, afaina ai loa, ia ae faafetai na vave ona agai mai le tamā e faafetaui. Ia, e tulaga faapena, e ogaoga. Pe a leai mea nei, ia ina ua faamatala e lenei tinā, e tagi lou loto. Aisea? Lea ou te iloa it's a real need. Ona e le gata o le tinā lea, ae ono afaina tatou fanau teine, o fanau o alii ma tane, e afaina lava aua e le moe le tiapolo a ea. O lea la, ia ave ai loa le talosaga tuusao a le Minisita ma faamatala le tala a lenei tinā. Ia, o le upu a le Minisita, aumai sa outou talosaga. Ia, e talanoa mai le Minisita, la ua, ua leva ona i totonu le talosaga e saini uma ai tinā ina ia faatu atu ni moli i a matou pou, pou ia e tutū atu a le Malo. Ia na faapena la ona faatino ai. O le uiga o le tala, if we can do it, you know, i, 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 e mafua ona o lea ua maopoopo tinā ma aveifo i luga ia faafitauli, e faapena foi lou nei sui. Ua ou malamalama o au o se tinā faiaiga. Tulou, o au o se tinā faiaiga, ia e ui lava ua moe i le tuugamau le tamā, ia ae ou te tausi aiga, ou te tausi nuu, ou te tausi ekalesia, ia e faapena le agaga o tatou nei, e le gata galuega faatinā, ia ae soosootauau lava ma nai nai toeaiina, nai tamā o totonu o aiga, e le faatauagavale i la latou foi pitolaau. Aua e tele pe faamaite mea ea le tinā, ia a o le tamā lava soosoo tauau i le faatinoina o nei mea ma nei galuega. Ia o se faamatalaga lena e naunautai ai au. If I can do that i le tulaga e le o au o se tagata taualoa, a ua mafai ona faatino nei fesoasoani i totonu o le nuu, ia, o le a la se mea e mafai? O lea ou te fia oo i totonu o upufai o Malo e lufilufi ai tamaoaiga ma saili manuia ai, e le gata mo Samoa. I speak as a leader. O, e i ai le taimi ou te talanoa ai faasui faaolioli i totonu o le nuu, ae ona o au o le taitai o le Vaega Faaupufai, e ao foi ona ou avatu se faamatalaga i le lautele o taiala ua tapena foi e lenei Pulega Samoa Tutoatasi, ia e manuia ai Samoa. E pei e faapena sau faamatalaga i lenei itula. Malo faafetai lau fetalaiga Fesolai. O le a ni, o a ni vaega foi lea po o ni manaoga manaomia mo le mo lou nuu, lou itumalo, o le atunuu, aemaise lava foi o tinā ma tamaitai aua o oe o se sui tamaitai. Ua e tapena, o le a faapena ona e finauina i totonu o le Palemene po o faiga upufai o Malo, mo le sailia foi o sou avanoa i totonu o faiga upufai? Faafetai tele lava, taua le fesili, ona e o le tulaga lea e pei ona ou tau atu o mea ia lea e le i maea ona tapena talu mai a matou fonotaga, o lo o teu lava i lou fatu ona e manaomia. It's a real need. Ona e silasila foi, o le a avatu lava se faamatalaga foi lea, i totonu o lou nuu, ia e le o toe po se lilo, o lo o i ai le manaoga ina ia lelei aoga a le fanau. Ae o lo o i ai le faafitauli e mafua ai ona luluti ma toatele ia matua e avatu fanau i le amataga o le tausaga, but towards the middle, ua vaai atu ua toe pau le fuainumera o tamaiti aoga. O le fesili pe aisea? O Faleasiu e ese le tele o lenei nuu, ma e faafetai o lea ua i ai ia le isi aoga, faleaoga ua faapena ona faatuina i Moamoa ma Tauaoo, aua e fa pitonuu. O Sapulu ma Lealalii o lo o i ai le isi aoga. Moamoa ma Tauaoo, faafetai i le afioga ia Tuitama Safina Uina ia lea faleaoga. O lo o uta foi i Faleasiu uta, o lo o i ai foi le isi faleaoga. But despite the fact o lea ua tolu aoga i totonu o Faleasiu, but e le o lava ona e ese le tupu o fanau. E toatele foi le faitauga-aofai o si o tatou, o si o matou foi nuu. O lea, o le manaoga, le isi manaoga sa tagisia ai ina ia i ai se pasi faapitoa, o se transport faapitoa mo fanau, aua i le vaveao o lea e ala usu ia i latou e faigaluega, e agai i a latou galuega ma fanau aoga e aooga i Apia, e faaofiofi atu ai ma nai fanau nei. Ia, o le faamatalaga a nai tinā, ia, e nofo i le nofoa, e tasi e faanofo i le faamalama, e tasi le isi vae, e tasi le isi vae, ae toalua e tutū i luma. O lona uiga, ua matua pack lava le pasi, and to the point, it's dangerous. So, o lea la, ua i ai le manaoga ia ese lava le pasi e ave ai fanau aoga. E le gata e aumai i i le aoga i Sapulu, a ia ave foi a tatou fanau i Moamoa. O talitonu o le vaega lea i uta, ia ua faamama avega le aoga lea i uta. Faafetai i le Atua ua i ai le isi, aua e talitonu taimi sa leai ai se faleaoga i uta, e savavali mai lava ae le i taitai ni ao. Ia faafetai i le Atua ua i ai lena aoga, ia, e faamama avega i o tatou aiga o lo o i uta. Ae i ai lava le manaoga ina ia i ai pasi, ia aua ne i toe tiai aoga se isi o le fanau, aua o le mea lea e tulai mai, e agai mai tinā ma tamā e aumai le fanau, e le mafai ona toe o i le fale se i tuua le aoga. A o le i ai o le pasi, tapena lava le tamaitiiti tuu ifo i le auala, piki e le pasi, agai mai tuu mai, ia ona toe faapena foi ona toe momoli atu pe a maea le aoga. A ua maua le taimi o tinā ma le tamā e tapena ai le koko alaisa e faatali ai le fanau, se faasiligamalosi, ia ma vaavaai foi a tatou matua tausi o lo o faapena ona i le fale. E tele ai la le avanoa e faaaoga ai le taimi ma galue ai le tinā i le fale, a o la e aooga le fanau ona ua i ai le faamama-avega lea. E le o se manaoga nei la, o le manaoga o lea ou te talitonu i le pule a le Atua ou te ofi i totonu o upufai, o mea muamua ia o le a ou vaavaai i ai. Ma e ou te talitonu foi, it's a need in Samoa. Se i silasila totoa lava lenei Vaega Faaupufai i nuu o lo o taumamao ai fanau ma le aoga, and it's the same thing e mo mo tatou fanau aoga. Ia, o galuega na lea ou te manatu, ae o fuafuaga po o se taiala faataitai, aua ou te talitonu, o a fuafuaga a le Pulega a Samoa Tutoatasi e fai mo Samoa, muamua lava Faleasiu. Ioe, e faamuamua lava Faleasiu i so o se faamanuiaga. Aisea? O lau tala lea ua uma ona ou folafola ia Faleasiu. O le a tupu se mea e le toe tutusa Faleasiu nei nai lo Faleasiu lea o le a i ai. Aua o lea o le a silasila totoa i auala. O tatou tagata ni tagata galulue. Ia, a ua faigata i le le lelei o auala e agai atu i luga i le tuasivi. Ia, o mea na o tualaoa ma tuamaota. Ona faapea lea o sau tala, as a leader, po o se taitai, o le a te galue lava ina ia faaleleia ia tulaga uma a o ou vaavaai atu i tulaga pau o le faigamalo. Ia, e le faapea o le a faatauagavale i galuega lelei, o lo o i ai lava galuega lelei, malo lava le tauatai, malo le fai o le faiva i le faigamalo o lea foi ua maea atu. O lea o le a toe sasaa le fafao o le atunuu, tatou toe saili taitai. O le tatalo lava a lenei tina, o le taitai o le Sovereign Independent Samoa, e ese le taua o le igoa lea ia te au. Because I'm telling you, it's who we are. O i tatou o le pulega o Samoa Tutoatasi. E le o tatou ni aiatatau. Mea ngā o mea a fafo. Fea la ua i ai? A lea ua pula le aiatatau. Ua le iloa le tinā, le iloa le tamā. Alu lava le tagata ia e fai. A o le tatou tu ma le tatou aga a le Samoa, ia e taiala ai tatou. Aua o mea na o mea mai le Atua. A o le tulaga la o le taiala a lenei Vaega Faaupufai, e muamua lava sa ou saili i le Atua i le igoa o lenei Vaega Faaupufai. Ona ou toe saili foi lea i le Atua i ni auala e faatamaoaiga ai ia Samoa i totonu o lana taiala. Na i ai lea o le manatu e faapea, aua o tatou eleele e pei ona i ai nei le tuuatu ma le tuumai, lea ua pasia ai ia tatou Tulafono nei e tolu, ou te tetee, e ese lou tetee i ai. Ma ua avea lou tetee i le aafia o Samoa ma ona eleele, ua ou tetee ai foi i le faigamalo. Ua ou tetee i le faigamalo ona ou te iloa e le tatau ona toe continue le faigamalo lea e afaina ai a tatou measina, e afaina ai what we believe in. Tatou te talitonu i le Atua, ia faapena ona faaauau. O le Atua na aumaia eleele tatou te ola ai. Na o Samoa lava e ese mai ai i atunuu o lo o i fafo. O fafo ua pulea uma e Malo o latou eleele. Pulea e Malo eleele, ua pulea e latou galuega, pulea tagata. Ioe, a leai la ni eleele e tua i ai fafo pei o le mea lea ua afaina tele ai malaia ia le lalolagi, e leai loa eleele. Lea toeitiiti nei lava fai se lockdown matautia. E lockdown loa, le toe i ai lava la ni galuega. A leai la ni galuega, leai ni totogi. The government may try to subsidize, but e le mafai na continue o subsidize. It will come to the end e te faapea ai, ua leai se hope. Ae ou te tau atu lava, afai o outou faafofoga mai fafo, there is hope in God. Aua na o i latou lava e matatau i le Atua, e puipui ma faamalumalu e le Atua, ma provide e le Atua. O lau upu foi lena e fai i inei i Samoa. O lo o lua vaega faaupufai o lo o i ai nei, o lo o faapea lava laua ia, o laua lea o le a take ina. A lea ou te fai atu, o le matou tafatolu, o le Tautua Samoa, o le Faamuamua Samoa, ia ma le tatou Samoa Tutoatasi. It is who we are. Tatou o le o galulue faatasi. A o lau tala lea, lea la a fai atu, o lau tala lea e fai atu i sui uma lava e o lo o faailoga fesili po o fea agai i ai. Ma ou te lui ai foi so o se tasi who has a sound mind and who has a good sense of right and wrong. Aua e le toe po se lilo, e tau fai solitulafono uma ia le vaega lea le HRPP ma le FAST. Lea, o outou galuega ia sa outou agai ai i totonu, fai taigasua, e oo foi i political parties ia, e faasa e Tulafono. A o e tatala auala, le a le mea e tufa ai tupe? Aisea? Yeah, no one is above the law. It is you people that keep on saying no one is above the law. Then you must know that you have broken the law. Pau lava le Vaega Faaupufai lele o faia se mea faapena, ia o le tafatolu nei, ae ou te tautala ma lou, ma lou agaga maualalo, e le i solia e le Vaega Faaupufai o le Pulega a Samoa Tutoatasi. Aisea? Ese le taua. Afai, if I vow o le Atua lou fesoasoani, if I vow o le Atua ou te faavae ai, e le tatau la ona ta solia Tulafono. O le Atua o le Atua amiotonu. O le Atua o le Atua o le filemu. Na te avatu le filemu, pe lugala loa, na e te toafilemu lava. Aua o le Atua lea ou te talitonu ai, e amiotonu. E le faapea tatou te o e aumai ia le faavae lea e faateufuga-laau ai mea tatou te o e fai. Leai. And that is why I am calling out to all candidates. O le mafuaaga lea na faavae ai ia le Vaega Faaupufai nei. E le i solia se Tulafono, ae e tutū matou nonofo uma i lalo o Vaega Faaupufai ia, ia ua o ia. Pei lava o le upu a le Tusi, ia o le laau ua tu ai le toi i lalo. A o le mea lea e tatau ona mataitu lelei. E le, if you think that e toe foi atu le HRPP e toe faatino ma faaauau le aveeseina o tatou eleele mai le faamatai, mai le pule a le matai, ae tuu i lalo o le Malo. Oka, ou te le iloa la po o fea o i ai lou sense of right and wrong. Po o le mea ua sili se seleni ua offer atu for now. And what about pe a faapea mai le Atua, your time is up. O ai na te faaaogaina tupe ia e avatu iā outou? You have to make your mind up. Aua, e le pule oe i lou soifua. Lea ou te tau atu ma ou toe faufautua atu. O le manava ola lena ia te outou, e le se mea na avatu e lou tama ma lou tina se i tulou lava. O le mea na avatu e le Atua. So you owe God something. You owe God the right path e te savali ai. O tatou e le ni tagata atoatoa. But a faapea ua musuia e le Afioga a le Atua, po o le Agaga o le Atua oe, o lea e te i lalo o le Vaega Faaupufai e sese, lea e amio sese, lea e break le loa, then you have to make your mind up. Get out of it. Mea lena na fai atu ai le Atua ia Lota ma lona aiga. Get out of Sodom and Gomorrah. It's going to be destroyed. So right now, o lea ou te talanoa atu faataitai. O le tinā, o le pae ma le auli, e le mafai na puni lou gutu i le mea tonu ma le mea faamaoni. Get out of where you are and get under le mea e shelter ai le Atua oe. Na faatino lenei Vaega Faaupufai, o lou lagona, o le Sovereign Independent Samoa e laveai ai Samoa. I keep on saying that. Whether you believe it or not, it doesn't worry me. But I know for a fact that ou te tū toatasi. But I speak the truth. Isn't that bigger than any number you have? Yes. God, I and God is the majority. E leoge auala le Atua na te avatua ai le mea o lo o savali ma usitai i lana faamaoni. Therefore, I call upon people who have a sound mind, who have a good sense of right and wrong, get under the CIS party. Sovereign Independent Samoa, a faapuupuu o le CIS. E aua o le fast, e fast track i luma ko e fast track i kua. Aua, mea ngā lea ou te fai atu ai. Ia mataitu lelei upu ia ou te talanoa ai. HRPP, lea ua na faia le mea e aveese ai tatou measina. I can't believe that e uma atu to ia tatou augatupulaga a le te ioe ina ia safa lau whanau ma whanau a lau whanau. Aua, o le mea alofa a le Atua ia tatou. La i totonu o le fuaiupu e 32 o le Tulafono 2008 o le faamauina o pule o fanua, la e talanoa i mea nei e tau o lafoga, tax and rates and duties. O e malamalama o mea na o le a tutupu ia tatou whanau. E totogi i lafoga i eleele o lea tatou te nonofo ai. Anafea? Na aumai e le Malo ni eleele tatou te nonofo ai o le a totogi lafoga ai. No, it's not an asset a le Malo. But we have to do something about it. And what should we do? Change government. And the only government that can come up is the sovereign independent Samoa, because that's who we are. Na o le pau lava lea o le mea e tatau i ai le faavae, faavae i le Atua Samoa. That's why I am very careful not to break the law. Not to break the law. If we break it now, what makes you think that we're not going to break it in there? I totonu o mea e fai ai upu fai o Malo. Ia, e pei o se faamatalaga lena i lenei itula o le aso. Ou te tautala ma le ava, ou te tautala ma le loto maualalo, Samoa, o lo o e faafofoga mai. I'm just bringing it out to you bluntly so that e fai i ai lau faaiuga. Ioe. Malo faafetai lau fetalaiga Fesolai. Ia, e manatu, o lea ua e saunoa manino, manatu foi o lea ua tuusao ia lau sausau, ia, aemaise foi ia o lau saunoaga. Ia, e matagofie foi lea vaega o le tuusao o le saunoaga, ia, e manino ai foi ia le matavai ia i nisi o mataupu. Ia, ae talu ai ona e manumanu le ta taimi faatulagaina, ona i ai lea o le manatu ma le faamoemoe Fesolai, ia, ou te iloa foi e le tau toe faailo vaega uma o lea sa uma atu manino ma malamalama foi lou itumalo, ia, i lau oe foi finau, o lea foi sa e toe afea lava ia taimi foi o e saofaia mai ia le saofaiga matai e oo mai lava i le taimi lenei, lea ua e finauina ina ia maua sou sao, a o se leo foi o tinā ma tamaitai o lou itumalo i totonu o faiga upufai o Malo. Malo lava ia i lau fetalaiga Fesolai. Ae tuu atu le avanoa ia i lau fetalaiga se i sina au saunoaga ia faaiu ia mo lou itumalo ia aua foi ia sa latou foi faamanuiaga a o e tapena atu ai mo le faiga filifiliga o lenei tausaga 2021. Ma lou faaaloalo lava. Oh, faafetai tele lava. Taua foi lea vaega o le tatou faatalatalanoaga, ona oo mai ai lea o se faamatalaga e faapea, lou atunuu pele o Samoa, ua ta faavae i le Atua. O le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. O ia lea na foafoaina le lagi ma le lalolagi. O mea uma lava, o mea ia, o mea a le Atua. O ia o le mataisau o le foafoaga. A o lenei itula, ou te toe augani atu i sui, o sui faaolioli, o sui tamaitai. A fa oe? Tā o ia e avea ma pae ma auli i totonu o le faigamalo ua tapisa ai o ta alii. Ua le maua se toafilemu i Samoa ona o le itupa o tane. Ua oo i lo ta taimi, tā o loa e, auā ua uma ona alalaga Samoa e au le ina i laua tinā. O lea la, ua avea ai lenei taimi ou te toe valaau atu ai, e le faapitoa i tamaitai, auā e le mafai ona alu toatasi se tinā e faatino se galuega o lo o manaomia lava le soosootauau ma tamā. Tatou o e toe fausia si o tatou Malo. Tatou fausia ia i le faavae ua uma ona faataatia e o tatou tuaa. Tatou galulue faatasi, auā e le faapito manu ia tasi. O talitonu o le Atua, o le Atua fai mea tonu, o le Atua e faamasino tonu. O lea la ou te talanoa atu ai, sui mamalu o itumalo uma, ua ou valaau atu ma le faaaloalo. Agai mai i le tatou Vaega Faaupufai, it is who we are. O le Pulega o Samoa Tutoatasi. O le Sovereign Independent Samoa. A faaleo le igoa lena i le tatou va i fafo, malamalama lelei atunuu i fafo i le upu Sovereign Independent Samoa. Ma ua oia foi le tatou sovereignty, ona e silasila foi, o lea ua tali tatou faigamalo ina ia faamalie fafo. O nei Tulafono, e le o ni mea na finagalo i ai le tatou atunuu po o le tatou Palemene, a ua tali ina ia faamalie fafo. O le mafuaaga lena o lo o i totonu o le Tulafono ina ia tali atu i fafo, ma o lo o taua ai foi ua vaaia ni tulaga faakolone. O lona uiga, lea o le a toe repeat le history. We're going back to being slaves again. But o le mafuaaga lena e manaomia ai taitai e mataala. A o ai se atoa, ae ou te tautino atu, o le e saili i le Atua, e mautinoa e tali le Atua. Fai mai le Atua i lana upu, Seek and you shall find. Knock and the door shall be open. O, o, o upu ia, seek, knock and ask. Mai, ia, tatalo mai, ona ou avatu lea. E faamaoni le Atua i ana folafolaga, Samoa. Po o le a le faasoesa mai o atunuu ma faalapotopotoga o lo o faapena ona pei e faamatau mai, ou te le fefe ai. Aisea? My God is bigger than anything. My God is bigger than any country and any force and any military. Lea la ou te tautino atu, pipii mai lou loto i le Sovereign Independent Samoa. Pipii mai, aua e ala ona ou talanoa, ou te mafai. Ou te mafai, ou te mafai i le faatasi mai o le Atua lea ta te faavae ai. O lau talanoa lea faataitai, ae o le a ou agai atu i lou, i lou nuu. Talofa e si ou nuu pele o Faleasiu. Ia, e le suia lava, mai lava i uta e tau le sami i le moana, pe mai le moana foi i le taele o le moana i luga o lona alititai, e agai mai i lona gataifale, agai atu i lona eleele, aua o si o ta nofoaga e faamatie agai i luga i le tuasivi. O lau tatalo, Faleasiu Aana numera 1, ia fetafeai le toto manumalo o Iesu Keriso i o ta eleele. Ia ufitia ai o ta tagata, tagatanuu. Ia puipuia ai oe le paia i aiga. Ia puipuia ai, maua le malosi o le faletolu ma fuaifale e lima mavae i si o ta afioaga. Ioe, o le faamatalaga lena Fesolai, ae ou te faamanuia tele i le tatou faiga filifiliga. Ua toe o se ana ona fai lea o le ta filifiliga. Ia, e saoloto lou loto, e mafanafana lou loto, e te le vaai i le tino mai, pe te vaai faaleaiga mai, ae e te vaavaai i le mafuaaga e ala ai ona tulai le auauna, se i tulou. Ia, o se faamatalaga lena. Faamanuia le Atua i si ou nuu pele o Faleasiu, paia o aiga Faletolu ma Fuaifale. Ia, faamanuia le Atua i tatou fanau aoga, o matua, o ulu o aiga, ia, aemaise lava o tatou fono a nuu o alii ma faipule e fa i totonu o si o tatou nuu. Ia faamanuia le Atua i le suafa manumalo o Iesu. Soifua ia. O lea ua faafofoga maua ia lou itumalo Aana Alofi numera 1, ia pei ona i ai foi ia le afioaga o Faleasiu e tusa ai foi ia ma lau saunoaga ia i lenei foi vaega o le tatou polokalame. Ia e talitonu foi o le a le toe nefu foi se vaega i le faafofoga o le tatou atunuu, o lea foi ua maea ona e pai uma ia i nisi lava foi o vaega ia o lo o e finau ai aua le lumanai o si ou itumalo. Ia ma e avea foi lenei taimi lau fetalaiga Fesolai e matou te momoli atu ai ia faamanuiaga ia mo le sauni atu i le faiga filifiliga o le tatou atunuu. Tatou toe feiloai pea. O lou faaaloalo lava. E manatua i nā upu nei Si ou atalii ia e tamalelei. Savilivili mai e Sisifo, sau i le Atua ana. Se i sui tusi lau tilotilo, faafouina o lou agaga. O matala uma no talo, saoloto lou itumalo. Tupulaga ana tulai maia, o le taimi lenei o tatou.